Kangiamiunik sulisoqalernissaq aaqqiissutissatsialaanngitsoq Nuummi meeqqerivinni aqutsisut naliliipput. Oqaatsimmi attaveqaqatigiinniarnerlu aporfiussasut meeqqerivinni aqutsisut oqarput. Eqqarsaatigiinnarlugu soorlu børneattestimut piniartussaatitaavugut, tikisitsissagutta qanoq piniassanersut takorlooruminaapput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi oktobarip ulluisa arfineq-pingajuanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi Blok 5-imi angut toqungasoq tallimanngormat nassaarineqarpoq. Nuummili innuttaasut toqqissisimasinnaasut Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Politiit misissuisartullu Nuup qeqqani Blok 5-ip silataani ulluni kingullerni takussaapput. Tassa suli ingerlaarpoq. Oqaatigisinnaanngikkallarpara qanoq sivisutigisumik taakaniissalluta, kisianni suli assersuivugut taakanilu misissuilluta. Blok 5-imi quiani angut 20-nik ukiulik toqungasoq tallimanngormat ullaap tungaani nassaarineqartoq politiit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Suliamullu tunngatillugu Kalaallit Nunaanni Politiit nutaanik paasissutissaateqannginnerarput. Social media. Tassa oqaatigisinnaavara taamaallaat suliaq ingerlavoq, taavalu imaanna annertunerusumik paasissutissanik siaruaassuisinnaannginnatta matoqqasumik ingerlakkatsigu. Kisianni oqaatigisinnaavara suliaq sakkortuumik ingerlapparput, taavalu imaat taamaattumik aamma politiit takussaanerujumaartut aqqusinermi. Angut 25-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqartoq politiit arfininngornermi tigusaraat. Angut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi matoqqasumik sassartinneqarpoq. Ullunilu 25-ni tigummigallagassanngortinneqarluni. Inuit toqqissisimallutik illoqarfimmiissinnaappat? Uagut tassa politiinit isumarput malillugu innuttaasut toqqissisimallutik nalinginnaasumik ingerlaaginnassapput. Innuttaasut suli eqqumaffigissuaat politiit taakaniittut. 25-nik ukiulimmik sassartitsinermi qanoq pisoqarsimanersoq politiit annertunerusumik oqaaseqarsinnaannginnerarput. Taamaattorli politiit illoqarfimmi ulluni makkunani takussaanerussallutik misissuinermi aqutsisup ilanngullugu oqaatigaa. Aqqusinermiinnerussapput innuttaasut oqaloqatigerusullugit, takunnissimasinnaasut oqaloqatigerusullugit, taavalu toqqissisimatitinissaq pillugu. Suliamut atatillugu paasissutissaateqaruit Kalaallit Nunaanni Politiit oqarasuaataannut 70 14 48-mut imaluunniit ornigullutit saaffiginnissinnaavutit. Sodavandip puua K5-mut saligummik immigaq atorlugu Nuummi meeqqat inuusuttullu qaartartuliortarnerat takussaaqilersoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Carl Sverre KNR-imut oqarpoq. Qaartoqarpallanneranik sapaatit akunnerata naanerani qasseeriarluta nalunaarfigineqarpugut, inuusuttorlu sodavandip puuanik nassartoq tigusaraarput, politiit pigaartuisa pisortaat oqarpoq. Taamaammat angajoqqaat angerlarsimaffimmi K5-mut saligummik sodavandilluunniit puukkuutaarussimanerlutik misissuisarnissaanik politiit kaammattuuteqarput. Allarluinnarmullu maanna saassaagut. Inatsisartut siulittaasoqarfiata sølviusumik nersornaasiuttagaanik Qasigiannguarmiu Ole Madsen Qasigiannguit oqaluffiata ataatsimiittarfiani ataasinngormat nalliuttorsiorpalaartumik nersornaaserneqarpoq. Ukiorpassuarni inuiaqatigiinnik akuuffigisaminik kajumissutsiminik peqatigiiffilerinermi suliassanik assigiinngitsunik isumagisaqartarnermigut kiisalu ukiorpassuarni pattattutut ajoqitullu sulisimanermigut sulilu sulinermigut annertuumik sullissisimanini pissutigalugit sølviusumik nersornaaserneqartoq Inatsisartut siulittaasuata Mimi Karlsenip oqalugiarnermini ilaatigut tunngavilersuutigai. Qulequtarisarput saaginnariartigu. Sisimiuni kangiamiunik tikisitsillutik meeqqerivinni sulisoqarniarnerat sammilluareernikuuarput. Kangiamiunik sulisoqalernissaq Aaqqiissutissatsialaanngitsoq Nuummi meeqqerivinni aqutsisut naliliipput. Oqaatsimmi attaveqaqatigiinniarnerlu aporfiussasut meeqqerivinni aqutsisut oqarput. Fra 15 til 17. Meeqqerivinni sulisoqarniarneq aaqqiiviginiarlugu kangiamiunik tikisitsineq. Tamanna aaqqiissutini ajunnginnerpaajunngitsoq Nuummi meeqqeriviit ilaanni aqutsisoq oqarpoq. Attaveqatigiinneq taanna ilungersunaqqaarnissaa takorloornarpoq. Nutserisorujussuussagatta uagut. Allattugassaaqarput meeqqat nalilersuutaannut tunngasut. Andreas Jessen 2005-imili perorsaanerup iluani suliaqalernikoq taama oqarpoq. Kangiamiunik tikisitsilluni meeqqerivimmi sulisitsinerup iluaqutissartaa takusinnaavai. Taamaakkaluartoq tikkuarpaa assigiinngissutsit annertuallaarpata aporfilersuisinnaaneri. Sulisinnaassusaat pilerinarpoq kisianni attaveqatigiinneq kulturiallu taanna eqqarsaatigalugu sullissinitsinni aappaatigut eqqarsarnartoqartipparput. Eqqarsaatigiinnarlugu soorlu børneattestimut piniartussaatitaavugut. Tikisitsissagutta qanoq piniassanersut takorlooruminaapput. Elisabeth Sikimsen meeqqerivimmi allami aqutsisuuvoq. Taassuma nammineerluni misilittagaqarfigaa meeqqerivimmi kangiamiumik suleqateqarneq sullarinnaarpaa tunniusimanarlugu pikkorinnerlugulu nutserisoqartariaqartorli. Aamma taakkuugami qanoq iliorluta taava paaseqatigiinneq pilissavarput. Taava aamma suli ekstra aggertariaqarpoq paasititseqataasoq. Meeqqerivinni sulisoqarniarneq ajornartorsiutaavoq. Iluallakkiartussappat meeqqerisutut akissarsiat pitsanngorsarneqartariaqartut oqariartuutigineqarpoq. Ilungersunariartornerit aallaaveqartarput aamma uagut atorfilittut atikkagut. Annerusumik akisussaaffiit annertuut tigummigaluttuinnarparput. Taavalu aningaasarsiatigut nikingaasanata. Tassa pædagogitut taava soorlu atorfinittartut amerlasuutigut aningaasat aporfigalugit uniinnartartut allannuuttartut naammattoortarnikooqaakka. Kangiamiut sammiinnarallassavagut, Kinami pisut maanna takusaqarfigissagatsigit. Kinami dronit nerisassanik assartuissutitut atorneqartarput. Nunarsuarmi qarmakkani tusaamasaanerpaat ilaat Den Kinesiske Mur takornarianit ornigarneqarluartarpoq. Isorartuvoq takornariallu nerisassaqarniassammata dronit atorlugit pajussisoqartarluni. 我们这个位置在那个八达岭演艺的楼顶。 Akunnittarfiup qulaaniippugut, aajuku dronit sisamat. Uangaannik aallartittarpagut aajunalu aappaluttumik qalipaatilik nunniffiusartoq. Pisiniaq pisiniariniakkaminik nalunaareeraangat sulisoq ataanukariarluni nerisassanik aallertarpoq. Taava oqimaalutartarpagut. Qarmagaq Den Kinesiske Mur UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassatut allattorsimaffianut 1987-imi ilanngunneqarpoq. Nerisassat dronit atorlugit 1 kilometerit missaanik assartorneqartarput 5 minutsillu ingerlanerani sumiiffimmut apuuttarlutik. Silaannakkulli timminani qaqqakkut pisukkaanni 55 minutsit ingerlanerani apuuttoqarsinnaavoq. Sorsuffiusimasuni sakkutuujusimasut veteranit Danmarkimeersut 11-it nunatta pinngortitaanut eqqissisimaariartarput. Aggustip qaammataani pinngortitamiinnerat sakkutuujusimasumut iluaqutigineqarluarpoq. Nuup Kangerlua tassaavoq sakkutuut sorsuffimmi sakkutuujusarsimasut eqqissisimaariartortarfiat. Det her, det er syvende gang. Angalanerit iluatsilluartut arfineq-marluk ukiuni arfineq-marlunni tulleriinni Kalaallit Nunaat tikipparput. Jan Bernborg 1991-imiit Balkanimi sakkutuujusimasoq maanna PTSD-qalersimanini pillugu 2014-imi katsorsalerpoq. Nunatsinnut kanngikkaallarami inunnut akulerusimanngeqaaq. Inden jeg kom til Grønland, Kalaallit Nunaalianngikkallarama avinngarusimallunga inuuneqarpunga. Anerpiassananga illunni angerlarsimasorujussuullunga. Sakkutuut sorsuffimmi sakkutuujusarsimasut pinngortitamut nukissanik aallertarnissaat peqatigiiffiup siulittaasuata pingaartitaraa. Og så bruger vi den grønlandske natur. Illoqarfissuarmiit qimaalaarluta Kalaallit Nunaata pinngortitaa atorluartarparput. Kalaallillu Nunaata pinngortitaata misigisassarsiorfiginissaa nallerneqarsinnaanngilaq. Asimiinnermi peqqissinarlunilu nukissanitsitsisarpoq. Pingaartunik sunik tamaniit qimaaqqalaarluni pinngortitami taakkuinnaalaarluni. Og vi kun har hinanden og naturen. Sakkutuut sorsuffimmi sakkutuujusarsimasut aggustimi nunatsinniipput. Tamannalu PTSD-qartumut aatsaallu nunatsinniittumut ima sunniuteqarpoq. Men jeg tager ikke sovemedicin, siden jeg har været på den tur. Oqarsinnaavunga sinissaatitussaarpunga. Angalanera eqqissisaatigisimaqaara. Suli iiseqqinngilanga, eqqarsartaaseralu eqqissiallaqqaqaaq. Så det har hjulpet mig på den måde, at jeg får mere ro i mit hoved. Asimiittarnerallu tamanut iluaqutaasartoq peqatigiiffiup siulittaasuata oqaatigaa. Det har været en fantastisk tur, som har givet fred og ro i sjælen for mange af jer. Angalanerput ingasaqaaq, tamatsinnut tarnikkut eqqissititsivoq, aap, tamatsinnut. Ja, for os alle sammen. Eqqissisimaarnerallu inuit akornanniinnerulernissamik aamma sakkutuujusimasut ilaannut kinguneqarpoq. Jamen, der har jeg rigtig godt. Ajunngeqaanga. Malugaara inuit akornanniileqqikkusunneruleqqallunga. Sakkutuutut nunanut allanut aallartitaasimasut nunatsinniittut nalunaarsorneqarsimasut maanna 117-iusut Gert Sloth Berthelsenip oqaatigaa. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereeratsigit Qanorooq naanialissavarput. Tassuugu silassamik ilimasaarut Aani Andersen Jensenimit saqqummiunneqartoq malinnaavigisinnaavaat. Aqagu tamaangaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.